Thing, I never see this kind thing before for my life. I just dey hear am, but today I don confirm say this kind of thing is real. I don even check them, they no fit. There's no way I can. There's no. They are not even moving. They don die because this door, we had to break it so that we can get entrance. We are knocking, nobody is responding. Eh? I said, "This is your wife." Na im wife. So what can we do? What can we do? What can we do to? In fact, let me They no get wetin dem wan do again. Whatever you be na for your pocket. You understand? Whatever you be na for your pocket. Wetin I dey talk now is say you no go use your own, spoil my own. See, wait. Nobody dey comot here. Nobody dey comot. Let me call you. Let me call police. Wait, wait. E never reach to call police. But we cannot carry these people by ourselves. Police has to come here. No, police go come. Because na death case. You understand? Police need to come, but wetin I dey talk now, e no get anything like wey dem fit revive dem. Nothing dem fit do for here. This thing na, dem need to just do traditional something for their body, then they will bury them. This one, dem don go, dem no dey fit dey separate am. E don happen, e don happen. Make dem just, young man. I don't understand. Come and make, I don't, come and make you do wetin? So that police go come here carry me. I go turn you to something wey no. Oga, wetin you be in for your pocket? Which one be say you go come my business, you enter here, you dey disturb my business. Make I call. Nobody dey comot here. Police need to come here, then inspect these people. Then probably all of us go go station. We go now write statement. But I no understand, like, They don check them. We cannot. They are dead. They don die. I tell you, na tradition for my family. Na the consequences be that. Na wetin she find, she don see so. Nothing dem fit do. Nothing dem fit do at all. Nothing dem fit do. Tradition has taken its course. Oh, hey, Jehovah, God, this kind thing, I never see this kind thing before. Oya now, make me I dey go now. So, how you dey comot here? Which one be make you dey go? No be you and this man come. Oga just carry me to come cover the thing. No be like. Yes, na make he's not picking. Make una wait till this man come. Which man e dey call? Patrol team. Make patrol team come. We get officers wey dey in charge of this hotel. Oga, that one no be my business. Oga, which one be that one? No be I don finish your work, so I wan go. I wan do this man strong. Excuse me. No, abeg, just. I don't understand you people. I don't understand you people. Which one be you don finish your work, you wan go? No be two of una come here. Yes, na two of us. Make una wait na, make I reach this man first. Now you want to leave. So I will start to dey look for you.